Hnub no yog lub 12 hlis na. Kuv cov me yug me nyuam. Yug me nyuam muab khi li no na thiaj li, cov me nyuam thiaj li tsis mus dais qhov nkuaj tej thiaj li tsis tuag na yom. Nej yuav tsum muab nws ces nyob li no, nyob li no ze ib lub hlis tej ko ces mam li muab coj mus tso rau hauv lub nkuaj ces nws thiaj li tsis dais cov qhov nkuaj na, nws thiaj li tsis lov ceg tej, nws thiaj tsis tuag. Ho yog tias nws qhuav yug xwb nej twb muab tso hauv nkuaj lawm no ces cov me nyuam luaj li no nws nyiam nyiam dais qhov nkuaj na yom. Ob tug maum yug, ib tug maum yug ob tug na. Ob tug dub ces yog tus maum dub ntawm no yug, ob tug daj no ces yog tus maum daj ntawm no yug na. Muaj muaj kab mob ces tsis paub mus ua dab tsi ces lam nyob lam yug tej no na. Lam yug tej no cia nws loj tuaj ces tau mus ua nyiaj siv tej ko xwb. Muaj muaj mob ces mus tsis tau hauv nroog tej. Yog leej twg ho nyiam yug tsiaj txhu li kuv no ces kuj tuaj pab txhawb nqa kuv thiab na, tuaj like lossis đăng ký rau kuv thiab. Kuv ces kuv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam yug tsiaj yug txhu na yom, yus nyiam nyiam tej tsiaj txhu no ces yus yeej mob siab hlub lawv heev li na, yus hlub lawv mob siab lawv heev ib yam li yus tej me tub me nyuam los yog yus tus kheej kiag li na yom. Ces kuv yog ib tug neeg nyiam tsiaj txhu heev li na. Cov nyob tos tsis tau yug me nyuam na, cov tos ces tseem yuav xav yug thiab tab tsis tau yug. Ob tug no ces yug ua ntej lawm. Tus no ces twb yuav yug lawm thiab na, tus no twb yuav yug me nyuam lawm thiab. Tab sis ob hnub no ces ntuj no no ces cov me nws caws caws na yom, nws caws caws nws tsis tshua xyab zoo. Kuv cov me ces kuv muab muag tas lawm na, tshuav li no lawm xwb. Tus no ces yog tus txiv loj na. Cov ntawm no yog me nyuam thiab cov me nyuam uas ntawm qhov muaj zes tej ko es yuav yug me nyuam tej ko xwb. Tus maum no yog tus maum loj tag nrho ntawm pab no na, tus no. Yog hais tias leej twg es xav tau kuv cov noob tshis loj ntawm no coj mus ua noob teb no los sau ntawv rau kuv nram qab na. Tej zaum tseeb no ces lawv tuaj taij taij ces kuv muab ib txhia muag tag lawm ces tshuav tsawg tsawg lawm xwb tab sis tej zaum lub xyoo no mus ces tej zaum yuav rau muaj me nyuam coob tuaj ces tej zaum kuj yuav muaj muag thiab. Yog leej twg ho xav tau cov maum los yog cov txiv los yog tej ntawd cov me nyuam xyuas tej ntawd coj mus ua noob no los sau ntawv rau kuv nram qab na. Kuv cov no kuj muab hais kiag tias nws kuj yog tshis loj lawm thiab na. Ib yam tej tug no nws yeej muaj li 55 kis lus tej ntawd. Tus txiv no los nws yuag yuag xwb, yog nws rog tej zaum nws yuav muaj li 60 tej ntawd. Tej tug ntawm no nws kuj muaj li 50 thiab na, tus tsis muaj kub no kuj 50 thiab. Kuv tus ntawm no ces nws tau ob xyoos txwm xwb na, nws kuj tsis tau laus laus them thiab tab sis tus tshis nws kub ntev ntev ces nws saib zoo nkaus ib yam laus xwb na. Tus no nws kuj, nws qhuav tau ob xyoos txwm txwm xwb.